Kuna Tartu rattarallil sõidetakse sageli tihedates gruppides, tuleb kasuks tunda põhilist rajaetiketti ja ohutusreegleid, et kõigi võistlus kulgeks libedalt. Üks turvalise sõidu alustalased on hea kommunikatsioon oma kaasratturitega. Pundis sõites on nähtavus piiratud ja seega tuleb alati anda tagapool sõitjatele märku kõik võimalikest ohtudest. Selleks kasutatakse kolme peamist käemärki, mis viitavad aukudele või muudele objektidele tee peal, hoiatavad pargitud või vastu tuleva auto eest või annavad tõsise ohukorral märku, et grupp peaks kiirust vähendama. Pundis sõites on oluline jälgida, et ratturite vahel oleks piisav pikivahe ning et esimese ja tagumise sõitja rattad ei oleks kunagi päris kohakuti. Tark on püüda hoida pilk mitte vahetult enda ees, vaid paar-kolm ratturit eespool. See aitab hoida grupis kõige paremat joont ning annab võimaluse reageerida võimalikele ohtudele. Oma positsiooni vahetades tuleks enne veenduda, et kellelegi ette ei keerata. Kurvides tuleks alati jätta enda kõrvale piisavalt ruumi, et kogu formatsioon mahuks sellest läbi sõitma. Kui peaks juhtuma, et sõitjad põrkavad omavahel kokku, on olulisim püüda säilitada oma sõidusuunda ning vältida tõmblemist või tarbetut pidurdamist. See vähendab ohtu teistele ratturitele. Sageli võib tihedaspundis sõitmine tunduda klaustrofoobne, kuna sirgelt oma kitsas koridoris püsimine nõuab palju keskendumist. Sellises olukorras on hea anda lenksule käes kerge mänguruum. Ratta loomulik soodumus on minna otse ja nõnda stabiliseerib esiratas väikesed kehaliikumised ning tee vibratsioonid.